سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. صدق الله العظيم. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur marilah saban sari geutanyoe pujoe sidroe Po teu Allah, nyang mana lé Allah nibak uroe nyang mulia mantong geubri keupada tanyoe seuhat badan, seuhat pikeran, sehingga ka dapat talaksanakan seumbahyang Jumat berjamaah. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe cit geutanyoe sampoe keupada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang susah payah memperjuangkan agama Allah daripada kaum jahiliyah sehingga geupeuntung jeuet keu kaum Islamiah. Takzim yang mulia kepada Abu Imum Syik Masjid, Ileue Masjid, remaja masjid, panitia masjid, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuan Atur, dan kepada ketua pemuda dan tokoh-tokoh masyarakat. Yang istimewa kepada seluruh jamaah yang hadir di uroe yang berbahagia. Hadirin ureueng syedara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lé geutanyoe banmandum nyang ka udeb dalam dunia nyoe, hana treb lé geutanyoe ka tinggai dunia, tapahami hana tapahami, Allah, lé geutanyoe udeb dalam dunia nyoe siat kan. Khatib-khatib nyang awai juga sampaikan, udeb dalam dunia nyoe siat, geutanyoe peureulée beukai. Beukai ho, beukai di saat geutanyoe tawoe bak Allah. Singoh yaitu geutanyoe banmandum beukai nyang geukeureujakan masa lam dunia. Maka di saat geutanyoe mantong geubri keuseumpatan lé Allah, mantong geupeuudeb lé Allah, hana teujan pajan geutanyoe namanya deungon maté. Tazawwad bitaqwa, beubeukallah geutanyoe deungon takwa. Fa innaka la tadri, karena geutanyoe hana teujan, iza hanal lailu hal ta'isyu ilal fajri. Di saat ka teurimong watée malam, peu kheueh lé geutanyoe ék udeb singoh rumoh gohlom teuntée. Sejai rakan-rakan geutanyoe, sejai yaitu ngon-ngon geutanyoe kadang-kadang timoh taduek hana tateuntée singoh rumoh ka pengumuman, ka tuwoe bak Allah, ka geutinggai dunia. Nyoe kheueh hadirin ureueng syedara nyang dimuliakan lé Allah. Maka lé geutanyoe uroe nyoe tapeubuet sesuatu nyang geuyue lé Allah, nyoe kheueh geutanyoe. May yazra' yahsud, soe mantong nyang meunanam, dialah nyang meumetik. Uroe nyoe lé geutanyoe na tatanam, yaitu keuhasilan nyang göt, maka singoh lé geutanyoe akan tajok keuhasilan nyang göt. Di saat yaitu masa lam dunia kadang-kadang le manusia yaitu buruk, maka singoh di akhirat juga balah nyang buruk. In khairan fa khairun, in syarran fa syarrun. Soe mantong seandainya ipeubuet sesuatu buet nyang göt, maka geubalah nyang göt. Andai kata ipeubuet buet nyang brok, maka geubalah nyang brok. Geupeugah lé Abdullah bin Mas'ud dalam kitab Nasaihul Ibad, "Addi maftaradallahu alaika takun a'badan nas." Peubuet lé gata yaitu keuwajiban nyang geuyue lé Allah teuhadap gata, niscaya jadilah engkau seuibadah-badah manusia. Yaitu nyang geuyue lé Allah, contoh seumayang. Meunyoe takalon, bèk takalon mandum. Ban nanggroe Aceh, nanggroe tanyoe mantong. Atau bèk lam nanggroe, lam gampông droe maséng-maséng. Seandai jih takalon tapeukirakan, dum na ureueng nyang na seumayang, sungguh jiôh beda deungon ureueng nyang hana seumayang. Cukôp jai ureueng hana seumayang. Tinggai seumayang nyoe hal biasa. Padahai meunan lam kitab, ureueng-ureueng nyang tinggai seumayang seksa nyang paleng rayeuk. Ureueng-ureueng nyang tinggai seumayang bahkan hana beureukat rezeukinya. Hék meukawen ka laloe, hai dong siat até. Nyoe jamaah nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Tapi hal biasa. Dari ureueng chik, aneuk muda, ureueng tuha, hal biasa. Aneuk muda hana seumayang, pih hana soe dam. Ureueng chik hana seumayang, pih lagèe biasa. Nyoe kiban cara jamaah, ureueng chik nyang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Tinggai seumayang nyoe kon hal biasa. Tapi azeub di saat Allah Taala geukheun lam gampông, nyoe bala merupakan teguran atau bala azeub bagi orang-orang yang meninggalkan salat. Meunyoe teusaboh dalam yaitu kitab nyan, "Wajtanib maharimallah," jauhkan olehmu barang-barang nyang geuhareuem lé Allah. Deuh nyang geuhareuem lé Allah, main judi, tinggalkan seumayang, meuzina, ceumuru, dan lain sebagainya, brôk gantoe. Sanggoe jak utang tanyoe, yaitu takuék lam gob bèk lom ie. Nyan ata nyang dilarang lé Allah. Takut, di saat tanyoe ka nyan takut jadilah dirimu azhadan nas, nyan seuzuhud-zuhud manusia. Sambung lom ayat pada kitab nyan, "Warda bima qasamallah." Ridhakan olehmu deungon barang nyang ka geubri lé Allah, laka bagi gata, takun aghnan nas. Andai kata gata ka ridha peue nyang geubri lé Allah keu gata, aghnan nas, niscaya jadilah engkau seukaya-kaya manusia. Takalon jinoe hadirin jamaah lôn ureueng chik nyang mulia lé Allah. Ureueng nyang kaya kon ureueng nyang le hareuta. Takalon ureueng nyang kaya cukôp jai hareuta, tapi mantong susah, tapi lé kaya pakai. Di saat takalon ureueng nyang kaya, tapi gobnyan di rumoh sederhana, na Honda lagoe, meuho pajak, tetapi takalon hana meungalu, nyan kheun kaya. Tapi di saat hareuta, utang cukôp jai, glé cukôp jai, pokok jai, gobnyan meubeurubah lam udép nyoe. Seudeukah hana leubeh, bantu keubaikan pih hana, nyoe kon kaya, tapi susah. Maka, jikalau perbandingan antara ureueng kaya ngon ureueng gasien, meunyoe kaya hana meugunakan, hana bersyukuri ateueh pemberian Allah, nyoe gobnyan kon kaya. Tapi susah. Jinoe padahai kadang-kadang di saat geubri keukayaan lé Allah Taala, meutamah susah. Karena dari bak tadi kata nyang hana. Ingat tu saboh sejarah ureueng chik lôn. Na sidroe raja. Raja cukup kaya. Di raja tersebut nyan, di gobnyan, ka lheueh geupeugöt istana, istana nyoe rumoh lhèe boh tingkat. Teuseureh lam pikeran nyoe na peugöt pulang di rumoh. Di saat ka peugöt pulang di rumoh, teuseureh lam pikeran nyoe sabe na bak kayèe sampoe pulang di. Di saat kayèe tukang kayu pulang bak kayèe, kayèe timoh bak kayèe tersebut. Teuseureh lam até. Nyoe ya apa beuna kursi, meja-meja sabe nyoe mewah. Saat ka lheueh geupeugöt nyan bak bandum, bak saboh uroe. Teungoh geuduek-duek bak saboh uroe, lewat dah sidroe ureueng gasien. Ngon peurumoh meudapat geujak, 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 geujak. Deungon yaitu rasa kikirnya antara istri deungon yaitu suami, kalau lé raja. Cukup mewah di awaknyan nyang gasien. Lôn nyang kaya nyoe, nyoe hak lôn khem-khem ngon peurumoh, kadang-kadang lôn jak rumoh ngon malam nyan hana lôn jak. Tapi awaknyan sungguh geumbira. Keu singoh uroe, geuundanglah yaitu sidroe ulama. Dan setelah nyan sidroe alim, troklah keu istana. "Assalamualaikum, Raja." Waalaikumsalam. Nyoe Abu na lôn peue tanyong bak droeneuh, jeuet raja. Meunyoe Abu, lôn Abu sidroe raja, harta nyang lôn miliki cukup jai, teutapi Abu pakon lôn susah that-that. Jaweueb lé Abu. Na peureulée pih peureulée, seubab nyoe, pat nyang beugati, cukup ruwéh nyang peurumoh, beureulah. Meunoe kheun lé Abu, hai raja, neuboh péng 200 ribée neutuléh lam amplop dari raja. Gét, jeuet raja. Gét raja. Geupeugah Abu nyan, geujok lam amplop dari raja. Seukira geujok ureuëng sinoe nyang peugah lé Allah, péng nyang 200 nyan geupinah 20 tinggai 40. Di saat buka lé ureuëng gasien nyan kalon, dari raja 200 ribée. Péng nyang jroh 140, ibeudôh ureuëng gasien nyan ijak bak raja, "Assalamualaikum, Raja." "Waalaikumsalam, yo. Kiban na, Abu?" "Meunoe raja, nyoe dari amplop droe, nyoe." Meunyoe meunan, meunoe raja. Amplop nyang neukirém dari lôn 200 ribée, nyang trok bak lôn raja, 140. Oh, nyoe meunan raja, aneuk, nyoe nyang punya nyan, raja. Kiban na raja, Abu, lôn nyang lôn amanah, lôn nunjok, yaitu péng nyoe keu ureuëng gasien nyoe kon 200 ribée nyoe raja. Teutapi pakon trok 140? Meunoe raja. Barô geutanyoe raja pakon droe susah that-that. Hai lôn harta nyang paleng le nyoe ka teubukti raja. Gobnyan gohlom kaya. Barô meupuléh péng dari lôn 200 ribée nyang trok 180, 20, 20. Teuk hana trok ka situ. Jadi raja, ya seutôt nyang harta hana nyan nyang keu nyan susah. Oh, meunan nyan, teuduek raja. Oh, sidroe nyang mulia Allah. Nyang keu nyan geutanyoe. Di saat rezeki nyang trok bak tanyoe dinoe, teunyata nyang gohlom trok ka seutôt, nyoe kheueh nyang iduek tanyoe susah. Dinoe nyang geuharta susah ureuëng. Ka jeuet lah, yaitu ureuëng nyang gasien susah, ureuëng nyang kaya pih susah. Padahai watée takalon seucara yaitu hal ureuëng susah kareuna ibadat ureuëng. Jinoe di saat lagée nyoe tuwoe keu Allah, maka Allah jiôh ngon geutanyoe. Rahmat Allah hana geutée keupada geutanyoe. Di saat rahmat Allah geujiôh ngon sidroe hamba, hana geutée keuteunangan lam hati, maka hamba nyan meurasa seumpit keuhidupan walau harta kaya. Takalon nyoe dina ureuëng manusia nyang di lam dunia, nyang jipeubuet maksiat kareuna hana pike deungon yaitu keuhidupan jih, nyan ngon gara-gara ibadah ureuëng. Kareuna bak buet nafsu. Hai nafsu, watée takalon andai kata nafsu nyoe tapeuduek dalam kulkas sabe-sabe lagée. Uroe nyoe bacut, singoh bacut, sehingga nafsu sabe-sabe dalam maksiat. Di saat ka sabe-sabe nafsu dalam maksiat, naudzubillah, hai lé untuk melawannya, maka terjerumuslah dalam murka Allah nyang ya hadirin ureuëng syiek nyang mulia lé Allah. Di saat tanyoe tahu Allah hana seulamat iman. Nyoe kheueh. Maka peugah kepada nyoe, di saat geutanyoe mantong geubri umu lé Allah, mantong geubri keuseumpatan lé Allah dalam keuhidupan dunia, aslih nafsaka, yuslih laka nafsu. Perbaikilah dirimu, insya Allah lain akan berbuat baik. Kubereh droe. Nyoe na nyang lôn bereh tanyoe. Nyoe diri lôn gohlom bereh. Badan lôn gohlom bereh. Takwa nyoe gohlom bereh, ibadah nyoe gohlom bereh, leubeh-leubeh seumayang nyoe gohlom bereh. Nyoe nyang harôh jeuet tapeurbaiki diri geutanyoe. Pakon? Karena nyoe tajaga diri nyoe sehingga nyoe menjadi orang-orang yang saleh. Karena beda-beda dalam kitab, kelebihan-kelebihan yang geujok kepada manusia, andai kata manusia yang ibadah kepada Allah, luar biasa itu kelebihan. Contoh, lah saboh kelebihan nyang geujok lé Allah bak seumayang. Nyoe bak tateupeue seumayang nyan kana kelebihan. Toh kelebihan dunia. Ingat lôn dalam sejarah, di masa yaitu Syekh Junaid Al-Baghdadi. Ka maklum nyan ka lheueh Syekh Junaid Al-Baghdadi sidroe ulama sufi, ulama tasawuf. Bahkan nyang deungon sejarah geujak akui. Peue yaitu kejadian yang terjadi pada Syekh Junaid Al-Baghdadi. Bak saboh watée, Syekh Junaid Al-Baghdadi sakét mata. Geumeuubat bak sidroe tabib. Nyang tabib nyan keu Islam. Peugah lé tabib, "Ya Syekh Junaid, nyoe mata droe nyang lôn kalon barô puléh, bék keunong ié seulama 40 uroe." Göt keu Syekh Junaid. Beudôh Syekh Junaid woe. Dalam perjalanan Syekh Junaid woe, teunyata trok watée azan. Ingat Syekh Junaid, nyoe meunyoe lôn keuneuk seumayang, han puléh mata lôn. Oh, han lôn keuneuk seumayang, nyoe bagian Allah ka trok. Ka trok lé Syekh Junaid, keuneuk seumayang, seumayang geuh. Keusineuk uroe beudôh, jeuet keu kalon leubeh trang yaitu ka lingoe daripada sigohlom sakét mata. Keusineuk meurumpok yaitu ngon tabib kafé. Hireuen lé tabib, "Hai Syekh Junaid, ka tinggai lom." "Oh, nyang na lakukan baroe lôn seumayang." "Oh, meunyoe meunan Syekh Junaid, lôn tamong Islam sajan droe, berarti Allah kuasa, Allah meunan." Ka keuh watée nyan ureuëng nyang peurtama tamong Islam ikeu Syekh Junaid. Ureuëng sidroe nyang peugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe udeb lam dunia nyoe tapeurbaiki diri geutanyoe, tapeurbaiki pahala geutanyoe, bék na ria teukabu dan ujub dalam hati geutanyoe. Pakon ujub nyan salah satu peunyakét nyang paleng rayeuk, di saat kayém ujub, maka itulah sifeuet dengki. Sifeuet dengki, ubena pahala nyang geutanyoe ka lheueh peubuet, maka ka lheueh banmandum. Ureuëng sidroe nyang peugah lé Allah Subhanahu wa Taala, inoe keumandaran geusampaikan pada ulôn tuan kemah. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة